Iya pas itu. Tahun depan kayaknya ada ngisi. Bisa apa? Bisa Ini tapi Bro, ini clear order abang di meja mulmet loh. Clear order abang di meja mulmet. udah bang, udah pas sama Kak Kida bang. Ya mana gue bertahan? Udah sama Kak Kida. Woi, gue pengen lu mau kencing atau sepan? Bang, Jul, berarti kita masuknya di undang jujur itu? Iya, undang jujur kan? Iya kan? Channel kagak ada tapi. Kau memang bisa gini nih mobil. Ini mantap kali bang, sore bang. Udah kami mau di bang. Aduh, sakit dunia ini. Dirarat nomor 10 disita surat kor ama risiko sasitongna nasida dang markor di bagasan sadarion. Sonima ralat dihita perminggota. Maret de mahita buku edde HKBP nomor 815.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mar suara olopolo mahamu pabuahon, patubigeon hatai, pasar hamumai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob, marolopolop tu debata maho, ale sadok tanoon, edeon hamuma hamuliaon di goarna, marmulia ma bahen hamu, puji-pujianna, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, holan ala asini roham sambingdo ubahen na tarbain hami, marpungu di jolom, marsadani roha martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite goarmu, lehonom mudo na pinangido na sida, ale Tuhan, pasaut ma basa-basami, baga-bagami tangihon ma pangidoan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon dihami saliling di hasiangan nonon, parbinotoan di hasitongan mi, dot di hanguluan saliling-liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Marede buku ede HKBP nomor 30 ayat 4. Tangion hamuma patik ni debata imana tersurat di Matius 21 ayat 22 ai jalon muna do saluhut nasa na pinangido muna di tangiang muna anggo na porsea hamu ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dehita buku ede HKBP nomor 621. Asiroha
tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangsomi, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Laos tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Roma hamu tuahu asa mangulu todimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenonmu songon itak. Nang perara songon abit hasubah. Gabi songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul mahamu. Tapi gima kor ina Kamis juruti mamse kor parupuan.
Mari kita untuk mengatur pangumuman sibulimon siang perempuan tak kasihan si Paulus si sama orang dulu ni akka pangadai tujuluni akka panguhumi ni nama mangguturi hutata ondo akka halakon jahuli donasida. Diberitahu do adat naso jadi jaloon manang ihutonon nami ai halak romdo hami. Jadi hehema natoropi dopak nasida dugi didokon akka panguhumi masih tahun ulos nasida asa dilisingi. Jadi dung leleng dilisingi didabu manasida tu hurungan didokon ma si jaga hurungani mangaramoti nasida situtu. Mangihuton pareta najina lonai didabu manasida tu hurungan parbagasan momos mapat nasida dibeakon. Alai mareak tonga borngini martangiang si Paulus do si Silas mamuji debata dipatangi-tangi akka natar hurungi. Alai topum salaho bolon pola lalo ojahan hurungani pitor mukabdo saluhut pitu tanggal manang rate nasida saluhutna. Gabe tersunggul si jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akka pitu ni hurungani disitak podangna naing manikot ai diripu naung mapurus akka natar hurungi. Alai dipagogo Paulus masuaranan di nama unang baheng jea tuho ai disondo hami saluhutna. Jadi dipangido palito dungi marlojong ibana tu bagasan manukap tu jolo ni si Paulus do si Silas hut akka ... Ditogihon nasida haruar ni nama hamu akatuan ahama bahenoku asama lua ahu. Jadi didok nasida hapor seai Tuhan Yesus asama lua ho dohot isi ni bagasmi. Laos dipaboa nasida hatani Tuhani tu ibana dohot tu saluhut dongana sabagas. Jadi manigor dialak manasida borng ini diburi bogas ni lising-lisingi dungi pitor tardiri ibana rodi sude nasida nasaripe. Ditogihon manasida tu bagasna dihobas si panganon dungi lasmarohan dohot sude ni sisi bagasna ala naum porsea ibana di bebata. Ido sahatna
Martua do aka natumangihon hata ni debata jala na piapsa. Amen. Marde Mahita nomor 470. Tahatidakkon maha porsiao tai, songon nani hatidakkon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok, au porsea di debata jahuba, ido ama pergogo na suatu dosan, natuma palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, iman na tinubuhon di si Maria, na gabi-gabian siato di porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata na tumanaon na bernit, di pakuhuman ni silatos, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa iba mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do diasesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, do dihanguluan na sorasuda. Amin. Hudul mahamu. Kor remaja na posebulung.
Selamat hari. Selamat hari Minggu di Hita Salhutna Amanginang. Tabegema jala tapai hutihut titing Minggu Sadarion. Porlu pabotohon nami titing lengkap dohot acara Minggu boy mataida marhite unduk scan QR na adong di harotas lembaran parjolo neng tatiop B. Guar mingguta sadarion ima minggu rogate tanggal 25 Mei 2025. Topik manangyakon hasonangan ni huta. Titing nama ragam. Parjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat hari Minggu tusude ruas nihuria namandohoti parmingguan sadarion. Jala aka tamuyan nami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon hupasat hami hata parhorasan sian huriata. Jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Paduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripion. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot ulang tahun parsaripion, turuas nama ulang tahun di tanggal 10 sia, sahat 25 Mei 2025. Saya di lehon debatama gajang ni umur, hahi pason, dohot akalas ni roha. Hata ni debata tu nama ulang tahun tersurat di Efesus 5 ayat 20. Manok to mahamu mandok mauliate siala saluhutna tu debata ama di bagasan guar ni tuhata Yesus Kristus. Aka guar nama ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon boy mataida di impokus ni gerejata. Patoluhon pelean Minggu sadarion pelean sada A, sada B, 2A, 2B di bagasan amplop di pasahat tujulo simpul jamita. Paupaton ruas nanaing marbagas, titing parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, pangoli, Roy Melvin Samuel Napitupulu, Eskom, anak ni amata Sintua Insinyur Walsen Napitupulu, tubuh ni inata SM Boru Simajuntak Nahinan. Alamat Jalan Darussalam nomor 57 Medan, Wek Bethesda, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Dohot Orowana, Siska Juwita Boru Huta Barat, SE, Boru Niamata, mau terima pardamaian Huta Barat. Tubuh ini inata Rusmina Boru Manurung Nahinan. Alamat Rokan Hilir, Huria GMI Jemaat Getsemani, Resort Balam, Distrik Sia, Wilayah Sada. Sakap pemasu-masuan di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 di Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Distrik 10 Medan Aceh, masuk pukul 10 WIB. Nomor 5, Parningotan Ari Hana naik ni Tuhan Yesus.
Di hari Kamis tanggal 20 Mei 2025 di Patupa Huriatado ibadah parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus di Patupai sahali ibadah masuk pukul sia web maringanan di gereja ta Riama Hitaro tu Parpunguani. Nomor 6 sumbangan bunga altar. Di Jalo Huriatado sumbangan bunga altar sian keluarga NN. Ucapan syukur kepada Tuhan atas kesembuhan Boru Nasida. Mau lihat tema di pasahat tu keluarga naung pasahaton sumbangan bunga altari. Saya di pasahat di Batama pasu-pasu tu keluarga. Papi Tuhon, pangojak konon pandita fungsional dohot ulang tahun HKBP Immanuel pa 60 onopon. Hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 dia jakonma di Huriaton pandita fungsional Ima Inang pendeta Mepa Simangunsong STH napinda sian Bekasi di Patupa pangojakonon di parmingguan Arian. Los di minggu sadari tapatupado ibadah dan perayaan ulang tahun HKBP Immanuel pa 60 onopon. Pawaluhon Dewan Koinonia. PHD Remaja Naposo Bulung Distrik 10 Medan Aceh. Di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 di Patupado PHD Naposo Bulung Distrik 10 Medan Aceh. Maringanan di HKBP Sidorame Resort Medan Estate. Alamat Jalan Masjid nomor 84 Pancing. Masuk pukul 15 web. Domutusi pinangidoma tusude remaja Naposo Bulung na adong di Huriaton asaria mandohoti partangyangani. Nomor sia Dewan Marturia seksi musik. Parjolo perekrutan tim musik gereja. Perekrutan untuk tim musik antara lain untuk pemain musik keyboard, drum, bass, suling, kecapi masih terbuka bagi saudara-saudara kami, anak-anak jemaat HKBP Immanuel yang memiliki talenta dalam bermusik agar dapat bergabung menjadi tim musik dalam pelayanan di tengah-tengah gereja. Untuk informasi selengkapnya dapat menghubungi pengurus seksi musik gereja kita. Paduahon seksi multimedia. Tim multimedia gereja HKBP Immanuel mengharapkan dukungan kepada tim multimedia dengan memberikan like and subscribe pada channel YouTube Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Atas dukungan kami mengucapkan terima kasih. Nomor 10 Partangyangan Week. Partangyangan Week di Huriata di Mingguon Mansohotma. Asa ala Partangyangan Ari Hananaik. Tuhan Yesus di Patupa Pamuse tu minggu nanaeng roh. Nomor 10 sada, 10 dua, 10 tolu, 10 opat, 10 lima, tajahabema di stensil warta jemaata. 10 onom, ruasna opname di rumah sakit dohotna pemulihan di Tongabagas. Parjolo J. Hutauruk, Wek Jordan. Opname di rumah sakit Advent. Paduahon B. Napitupulu, Wek Jeriko. Opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Patuluhon R. Boru Lumban Gaol.
Wek Bethlehem, opname di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Paopaton R. Boru Sidabutar, Wek Bethlehem, pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 5 ME Boru Dolok Saribu, Wek Bethlehem, pemulihan di Tonga Bagas. Titing tambahan Paonopon M. Panjaitan Wek Getsemani, pemulihan di Tonga Bagas. Papituhon petugas KOR Tuminggu Nanengro, Minggu tanggal 1 Juni 2025. Minggu pagi jam 8 WIB, KOR Gabungan Sada Dohot Ina Betania. Minggu siang 10:05 WIB, KOR Ina Kamis, Ina Nasaret, KOR Ama. 10:10 nama make gedung sekolah minggu Dohot Gereja Tajahama Distensil warga jemaat. 2 Romawi, warta keuangan sentralisasi Dohot non sentralisasi keuangan di diakoni sosial Huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni Huriata di gerejata tu sentralisasi Dohot non sentralisasi Boima Taida di laporan kolom parhepengon ni Huriata di Mingguta Sadarion. Hami mandok moliate tu sude ruas na pasahaton pelean bulanan, tahunan, perpuluhan hamuleateon, diakoni sosial, pembangunan ni Huria. Debatama nama masu-masu sude hita ruas ni Huriata. Horas. Marende buku Ende HKBP nomor 600 siapa saja ayat sada tu 2. Pasat batu
Kami ni debatana sumurung sian salhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhutna. Amanginang songoninang remaja na posobulung, tajalo mahatan di debata, di Minggu Rogate sadarion, imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia, biddu 20 sia, memukamai sian ayat pitu tolhastu ayat 14 hujahama di tonga-tongata songonon mahatani di bata rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubaini jalatangnya kok kamu nasida tu Jehovah ay molo marhasonangan hutai marhasonangan madohot hamu songonon do hatani Jehovah sebaot debatani Israel unang olo hamu pautotoon ni panurirang muna manang pangaruding akka na di tonga-tonga muna, jala unang patangi-tangi hamu nipi akka na ni ipi muna. Ay si pautoto do na sinurirakon na sida tu hamu marhiti-hiti guarhu, dangaw marsuru na sida ninna Jehovah. Ay songonon do hata ni Jehovah, molo dunggok na 70 taon ni di Babel, batak kuma hamu, dohot pasitongok ku tu hamu, baga-bagaku na dinggani, asa mabuan hamu mulak tu ingananon. Ay nung nga takas huboto sakap akan na husakapi taringo tu hamu ninna Jehovah. Sakap hasonangan do tahe dada tu hamaguan. Asa au mga lehon tu hamu ujung na hinalunguton muna. Jadi pa jowo muna maau huhutlaw hamu martangiang tuau gabetangi honok kumahamu. Jala lulua muna maau laos jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasaro hamuna. Jadi jupak kamu maaw ni na Jehovah, jala mulak bahenokku akan natarbuang sian hamu, jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbegu, doho sian saluhut inganan haab bolongan muna nasay laon nahubaini ni na Jehovah, jala mulak hamu buanokku tu inganan habor hatan muna hian laho tarbuang. Ido sahak ni turpuki. Amanginang saya tadok do di halak Kristen tangiang songon hosa ni halak Kristen. Tongod di Minggu Rogate sadarion diodol hontu hita muse di akka jamita asa gabe halak si partangiak kita. Jala molo didok tangiangi songon hosa amanginang namar lapatat dui rekod situtu jala dinggan situtu hita manoktong martangiang. Songon na marhosa ate inangamang. Tumagod do hita marhosa daripada so marhosa itu teh. Dia tumagon marhosa manandang marhosa inangamang. Tumagon mamarhosa kan songoni matangiangi. Tumagod do hita martangiang sian naso martangiang. Nang pitorok tabereng nasulo martangiang be, ali salah deh. Songon na marhosa itu tumagod do marhosa daripada so marhosa. Tumagod do martangiang daripada so martangiang. Iro bolo idok tangiangi do hosa dihita akan aporsia. Amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gudang do halak madok molo sonang ngolu babuy do ibatong martangiang. Molo dinggan akka rejeki molo tabuak kapar kerejuan ni anakon batang yang ni bebe pasti do gugu pasahaton tutuhani madok moleate bohado tutu amanginang ditik kesadi hari rohita duminggan martangiang ditik kelas doro hatta manang ditik gudang akka hamaolon masa di tonga-tonga ningulutta adong do ramat dokkon bahwa tabu mah pakilalaan martangiang tikijup pangakalas ni roha alala sarong mamadokon tumabo do martangiang uzu adong mangadupi hamaolon parsahiton. Sasitong nama nami na nami di Bibil tai di pataridahon bangso Israel do nang akaupuni na porsea di saluhut partikian ate amanginang ekon martangiang do hita tu di bata. Ido alana di pesalmeni tabereng do adong do di hati Indonesia di do aratapan. Jadi molo mengadupi akka hamaolon bangsa Israel, mereka berdoa dan doa mereka adalah doa ratapan. Jala somal na halaki menghadap tu tembok ratapan na di Jerusalem. Alai molo masa ya kalas ni roha
molo dihilala nasida ke pasu-pasu ni debata tong domar tangiang nasida jala tangiangi tangiang hamulateon di sudi akka pasu-pasu ni debata asa molo adong hita manginang di partikianon songon halak Kristen tadok tapilah-pilah aitiki jagal masih pangano na sa martangiang iba molo gulamo do tuaha polo tangiak kono ninna kupikir nga hurang tepati ala bibil tay mga jarhon di sudi partikian na manginang jagal pe ikata lopatta mananggulamo pe lopatta ekotong do martangiang molo masa pe akalas ni roha jala masa pe nang akka arsak ni roha unang lupa hita ekotong do hita martangiang amanginang dong saha porsiaon bangso Israel di konteks ni buku ni panurirang Jeremiaon tongon di bagasan habuangan dao nasida dipaksa nasida bali sian huta hagudangan nasida huta hatubuan nasida jala dibuang nasida tu Babel molohita amanginang songon halak Israelon totu godok dorohatta lungun jala makilala hita dangol gale dipaksa mahita bukas dipaksa mahita morot sian huta hagudangatta anggola ni keinginatta dohot alania ketujuan nadinggan naung tasakapi kupikir las dorohatta nangpe ikon berjuang hita alayon na dipaksa do nasida ikon dibuang nasida tuhu tanasoh pinangido nasida tuhu tanasoh hinalomohon ni roha nasida tentu sian segi kenyamanan, sian segi pakilalaan doh las ni rohana sida, tungso las do rohana sida mengadupi i. Jala muncul doa keragam di tanggapan di tonga-tonga ni bangsoi, taringok tuha buangan ni. Muncul doa kapanurirang na pergap-gap, aka pangaruding, aka na manurirakon aka si pautoto ina naking di ayat walu do di ayat siyai. Dilo nasida satokin do hamu di son. Satokin do dang pola gok 5 tahun ninna. Alayang go Jeremia madok alasian debata di bigi ibana hatai 70 tahun. Edo tajahanakin dia 10. Molodung gok 70 tahun batak kumahamu pasti tongok kumatuhamu baga-bagaku nadinggani asa mabuak kamu mula tu ingananon. Totua manami nanami begion ni akahal Israel na si napedek ido uhumani gabedang di begi nasida na pinasaha ni panurirang Jeremia mulo didok 70 tahun alai imana menguasai roha dot pikiran ni bangsoi sadok di habuanga do nasida songon sada uhumat do itu nasida roha nasida pasti tidak sukacita roha nasida pasti merasa diasingkan nasida rohana sida pasti dihilala nasida dang nyaman alai ditongani situasi nasongoni yang manginang disuruh debata nasida rikote hamu hasonangan ni huta habuangan munai jalatangnya kok kamu nasida tu Jehovah audo sitangnya konon HP disuruh menangyakon halak na asing dai madohonot tania na manginang molo jupang acur gari kondisita songon halak Israel na dihabuanganon na dipaksa do nasida masuk tu habuangan. Tapi di habuangan ini sasitong ekon meratap do nasida, ekon manolsoli do nasida, ekon menyalahkan keadaan do nasida. Alai disuruh nasida mangusahahon, mangarikoti hasonangan dihutai. Jala disuruh nasida manangyakon akan dihutai. On manginang sada persiajaran na arga na tabereng sian turbukon. Mungkin kondisi tapi songon na terbuang, songon hal Israel na terbuangi. Mungkin perdalanan ni ngulutta tongon nuaing mengadupi hamaolon ditongani namauli martangi yang pehita songon naborat ditongani akka kesulitani jangankan marlepit tangan holan mamireng silang ni Tuhani pera suguro hatta ai menurut ta sudi akka hamaolonon Tuhanido penyebabna idolana molo adong akka hamaolon tongon noeng tadu pisongonan hilalan di bangsa Israel hati-hati di habuangan bajangankan berdoa tung haru maju gorni Tuhanipe bakol tahilala ati amanginang alai didok diturpukon di habuangani bangsa Israeli
disuruh nasida asa mangarikoti hasonangan di hutai. Jala asa martangiang nasida manangyakon hutai tu Jahuba. Ay molo marhasonangan hutai marhasonangan madohot hamu ninna debata marhiti panurirang Jeremia. Amang inang dongan sahapor siaon, hidup kita mungkin tidak selalu mudah. Jalangulu mungkin natadalanin waeng di saaton, di hari Minggu sadarion, manang borhat di tanah kisyatongan di bagas tadi bagasan kodok ni roha, di bagasan aka pergumulan, di bagasan sugu ni roha, doh lanak kana asing aka nama baik kita, dang bahagia, dang sejahtera. Ale manang songo dia pengkondisita di dok Tuhan itu hita, tangiakon, martangiang maho. On manami nanami, situasi naso tabui, roham naso dinggani nuaing, naso sejahterai, permusuhan na niadupan mi na mengganggu rohadot pikiran mi, parsahiton na mengabat las ni rohami, dohot gogumi, dok manang dia pe, akan na mengabat hitan waing manginang, disuruh Tuhani, martangiak ko, tangiak ko ni. Asa, memang dang murah na martangiak ko na manginang. Molo manangnya kona kana somalido hita babuido secara otomatis satu nga mengantuk pehita budo merdalat tangi yang tahilala. Na penting dimulai dengan ali Tuhan debata. Aka pangidon na somali satu nga ngantuk pe buido tahu tapasah tangiangi ujungna bui tuntas amin. Kalau memang hanya doa yang seperti itu. Alai molo didok songon na diturpukon situasi tapi si rupa do alai hita disuruh martangiang manangiakon halak nama naban hita, nama musuh hita, nama baik kita gabe mangai. Molo disuruh hita manangiakon di saat hati kita sedang butuh pertolongan, alai disuruh hita manangiakon halak na asing. Ini bukan doa yang mudah hamanginang. Betul-betul halak na radi pasarepon rohana, jala halak na betul-betul pasangapon debata akaido natuk manangyakon pasahaton tangiang sisongoni. Ido ubahin hudok arga situtudo turpukon dihita di Minggu Rogation. Nang pe arga salilengon akatangiang nasomal na tapasahati amanginang. Alesian sudut na berbeda diajar hodo tuhita songo dia do hina arga ni tangiangi sasitong na dihita. Dengan kondisi kita yang terpuruk, dengan hidup kita yang mengalami kesulitan, alai diajak dohita di situasi nasi songonipe tetap mahita gabe si partangiang jala dakola diri tata tangiakon dohok donang aka dongan na asing. Amanami nanami dongan sahapor siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus atong tabering manwaing molo disuruh Tuhani marhiti Jeremia bangsa Israel martangi yang dihabuangani. Aha manana yang dohonot tah na parjulo manoktong mahita martangiang. Ay tangiang isa dadui bagian ni pelayanat ta amangina. Sebelum orang menjadi pelayan di mimbar, sebelum orang menjadi pelayan ibadah na di patoton torop halak, maka pertama-tama dia harus menjadi pelayan khusus di dalam doa. Jadi bagian di pelayanan doa manginang na martangiangi. Dalat tadui marhobas di juloni di bata dohot mangului di bata arian dohot borngin. Mulut jaha di Lukas 2 ayat 36 sahat tu ayat 30 lalu adong dosa halak ina na mabalu na margowar si Hanna. Nong marumur 24 tahun marpuasa dohok martangi yang ibadah di bagas joroy dang di altar dang pemimpin pujian dang marjamida dangi di ulaibana ala di dok di Lukas 2 marpuasa jala martangi yang mangului debata. Jadi mungkin kita membayangkan pelayanan-pelayanan di gereja itu muluboi tampil di depan marede bermain musik marjamita marageda dohot akka nama jahati ting sadok tampil di julu mah asabui ditoton torop halak dinggadoi amanginang. Tapi pelayanan yang terutama dan pelayanan yang mendasar itu adalah molo totong hitasi partangi yang songo si Hanna na adong di Lukas 2 ayat 30 lalu 1 lalu. Tayo tong dosa lelengon tangiang dangadong mabotoi tangiang dangadong
mabigi-bigi isi na mabigi ba manangyakon bangsaon, manangyakon gerejaon, manangyakon parsauran di tonga-tonga na humaliang. Tutu ang gojol madangadong mabigi ang manginang. Alay ang gutuhani di boto, pelayad do hamu inang, pelayad do hamu amang, molo-olo hamu manangyakon, sudi akan masa di tonga-tonga na humaliak kita. Tutu dangadong si palas roha di pelayan moloholan pertangiang do. Dangadong harap ponon rupani si jalon sian huria di akhir tahun mulak ke pelayanan songoni. Tapi itu tidak menjadi moru udenggan nama jalo si palas roha sian naso majalo si palas roha. Itu juga pelayanan na manginang. Jadi dalat tadui na martangyangi marhobas di jolun di bata dohot mangului di bata ganup ari. Idolana sudi duhita parhobas dia dupan di bata. Minimal marhobas sita marhiti-hiti akatangyang ta. Jadi bentuk ni panguluyot ta, bentuk ni pakobas yot ta dutu di bata manginang molo manok tong hita martangiang di bagasan nguluon. Bahasa ikon martangiak kita ala Tuhan ido marsuruh hita martangiang. Tuhan ido marsuruh hita martangiang. Ai diro Yesus do dungo mahamu jala martangiang ninna. Di Matius 26 ayat 40 sadai. Dungi hatani apostol Paulus pe saya di do unang holosohok kamu agi aha alai pabotohok kamu matu di bata pangiduan muna marhite tangiang dohot elek-elek Filipi 4 ayat 6. Jugul hok kamu matangiang ninna di Rom 12 ayat 12c. Unang masadi hamu martangiang ninna hatani Tuhani di sada Tesalonik 5 ayat 17. Ala Tuhan itu mersuruh hita amanginang martangiang. Pasti do na diboto Tuhan rekod situ tudo tangiangi di hita. Ala ni unang langgus rohatta, unang gabe sumurut ringgasta martangiang tu dia bata. Dungi buasa ikon martangiak kita. Ala Yesus sendiri pe martangiang. Gari Yesus martangiang amanginang. Lamma hitau. Gari Yesus dihaburjuhon martangiang. Alamma hita akan agalion. Macarikot do hita totong martangiang. Amanami nanami do nga saha porsyaon secara praktis aha mahinatabo do hinaulini natahilala molo martangiak kita. Na parjulo boy do honotta tangiang mangrupi hita fokus tunarumikko di parnguluanon. Ayang go dipikirat taon anggo di rohat taon gudang akan narikot. Si pata bingung do hita manot tuho dia do narikot, dia do narumikot. Asa buhi hita manginang fokus di tonga-tonga ni ngulutta, mebedahon dia do narumikot sian akan narikoti. Saat-saat berdoa menolong kita menenangkan hati dan pikiran, menentukan sikap, memilit dia do narumikot sian akan narikoti. Jadi aka halak na totong martangiang aka na mempergumulho dia mana terutama, dia na lebih utama si patupaon gudang do hita amanginang diurupi marhite na olo hita martangiang. Na paduahon tangiang mangurupi hita marpakirimon dia ka hamaolon na taadupi. Hamaoloni bisa sajodoy mabuak kita tupad delian galeni roha. Alay molotalopi tangata sumuruk ma akapad deliani. Aitu maka pakirimon di hita tiki marlopit tanga kita di akka hamaoloni amanginang suan ma pakirimon marhiti toddini di bata. Jadi molo adong madokon gabi mamilit ibana di ragam ni akka responna gabi madili gabi marungut-ungut na hurang martangiang do hita amanginang. Molo adong hamaolot ta adubi ale gabi parbada hita lani hamaoloni gabi tasalahot dongat ta alani hamaoloni gabi marungut-ungut hita alani hamaoloni gari ada gabi mardosa hita alani hamaoloni. Itu diakibatkan kita tidak berdoa saat menghadapi pergumulan itu. Alani do macerikok do martangiang hita asa diurupi hita asa tubuh pakirimo di hita molo mangadopi hamaolon hita. Na patuluhon diurupi do hita amanginang martangiang gabi bagas jala gabi tugu parsaurat tadoh di batah. Holat somal hita majau aleyamang dang solo tahilala diri tatu di bata parsaurat itu di bata dada persoalan nani ajarahon secara dogmatis di akka ke agama atta.
Alai ala relasi taganup ari do. Tajo ibana alea mang asiroham. Alea mang mauliati madiho. Ali di bataku pardenggan basa. Wasa tado ibana pardenggan basa. Ala tahati dakon gudang denggan di basa na tajalo di tonga-tonga ni ngulutta. Jala di tangiang do amanginang bebas sita mengekspresihon. Hababagas dohot hatuguon ni parsaurat tayo di bata. Jadi semakin banyak kita berdoa, semakin sering kita berdoa. Tapataridaho dodisi hubungan kita dengan Tuhan itu berlangsung amat dalam dan juga sangat-sangat kokoh, sangat kuat. Jadi khusus tuak remaja na Posobulung, jika ada pengalaman doa yang begitu kuat di dalam diri kalian, yakin dohami dang pala lokin hamu tu akka agama na asing. Tetap di dalam agama Kristen. Yang lockout itu, yang pergi itu ke agama yang lain itu karena mereka tidak membiasakan doa yang dalam, yang kuat. Napaupatom tangyangi mengurupi hita pada makon emosita ditikijupang akahamaulon. Segarutik kimalehi ta manginang mura-mura emosi da ido. Apala memulo pas dangadong hepeng kan ido akaina mulo dangadong hepeng mura-mura do mumuru kinang dang pola rate. Alay nang pesodong hebeng manang kondisi male manang kondisi mengadupi hamolon na tiba-tiba menyerang ngulutta. Memang emosi kita sering terpancing untuk meluap-luap, untuk meledak-ledak. Alay molo olo hita ditongani situasi na mengadupi songoni martangi yang hita diurupi do hita amanginang gabi demak do muse emosional tai gabi labok muse dang naing meledak-ledak be. Alani do orang-orang yang sering berdoa saat menghadapi persoalan, saat menghadapi akahamaulon, lam tenang doi. Malu halak na asing mungkin nga panik, nga respon negatif muncul di bagasan nguluna. Tapi orang yang sudah terbiasa menghadapi itu dengan doa, lebih tenang nguluna. Alanga somalibana pade makkon emosina marhiti-hiti tangiang. Napalimahon na manginang tangiang mangurupi hita asa jupang dami do olas ni roha di bagasan nguluta. Napaunopon tangiang mangurupi hita asa gabi halak nagok para si roha hita. Ayorong do hiya hubegi tangiang. Memang terkesan tangiang na kurang cocok tu pernguluta sinwaing. Ngamale dongak kumahya hubegi marcerita songone. Ngamale ibana. Nga betul-betul hidup ibana mga sahalisa dari martangi yang may bana. Tuhan mau lihat ma dilihokku dia usi panganonon. Nindai bana. Alay iuduk ni tangiang ni dok ni mana? Mau lutung adong dope Tuhan na lebih membutuhkan si panganonon. Radi dua mabagiut tu ibana. Nindai mana tangiang ni? Totu hita dak somal memikir hodongan apalagi manangnya kodongan. Tongong ngay julot ta si panganonoy. Ang menurut hita si panganot tadui. Bagi upe itu na asing dang mungkib benin narohatta. Tapi doa ni naking donganon soy nama karena diha somalhon ibana do ala martangyangi ibana jupang do akka ngulu nagok para sirohaon di bagasan dirina. Ido tutup bahin na di doa tiang manginang martangya kita lopik tangat do alay uduk ni ikut turut tangat do hita mangurubi akka dongatta. Martangya kita ikut tutup mata do alay dung sai ikut tong do ukabot tamatatta mamereng akadongan nahurangan anggotong do tutup matatta tiba-tiba tutup matatta mamereng akadongan nahurangan dan ngulu ni halak si partangyangi alani diurupi ngulu partangyangon do hita manginang gabe halak para siroha di bagasan ngulutta gudang do pia manginang pakkorhon ni tangyangi di tonga-tongatta gabe taatu sima buasa HP disuruh dibatahi taikon martangiang. Untuk kebaikan kita, jalah asalam tak kasih manada mangului dibata melayani Tuhan. Dohot asabuhi tatotong lamar parsauran na rosu dohot ibana. Jadi dangadong sebenarnya hal na gabi sukun-sukun dihita. Holan tangiang petahabur juhon. Holan mangulu pehita songon si partangiang amanginang. Gudang do kebaikan na dihilalang rohatta jala de batape takas do tatada jala tapar saurhon di bagasan parsitutuhon holat tangiang pe amanginang
Tapi persoalan tabereng di partikiata nga digulut nuaeng sian bagasa rohatta haradiota naing martangiangi. Napadua hosiat turput jami tau namanginang molo didok tu hala Israel tangiakon huta inganan habuangan mi sasitonga gabe mangajari hita dui pabua molo suruh hita holam martangiang ngapas tia manginang akan narik kok dihita na tatangiako kanido daktar honado pehita manangiakon akan adidongan apalam misalna jam 8 hita ikon berangkat ke rejo tunga 8 hita baru dungo barang sanga be manangiakon aka narik kok didongan hola di diri ni bape nantangiakon nga sai nganin narohatta martangia nga manginang ima pahobarhon sakapta tu sakap ni di bata tasadari ma anggo sakap di bagasang ulut tahun ragam gudang akan atas sakap yang manginang adong do manakapi akan adinggan di nguluta di anak kota cita-cita di nguluta manakapi aka hamoraon manakapi nang aka ragam nilas niroha di tonga-tonga di nguluta aliunang lupa hita adong do tong aka sakap-sakap naroa di bagasan dirita adong do sakap-sakap na hurang dinggan jadi molo sakap-sakap na hurang dinggan nido pak sahonot ta di tangyang ta batot tudang lomoro hani di bata mabigi tangyang sisongoni molo holan na didirita do misalna na tapi kiri ala roudan mau lihat ma Tuhan ala udas sadarion nita jala terus manyar roudan nita ala pertiga-tiga payuk kita kan gabe laku tiga-tiga teh tapi kan pertiga-tiga es gabe rugi do dang laku be esna jadi molo holan mengutamahon sakap tadu hita batot tu persoalan dui jadi orang yang berdoa boy dui bana pahobar sakapna tu sakap ni di bata sakap ta manginang olo dui aka sakap na maralo tu lomoni rohani di bata jadi olo do hita tatangyak ko do musutta itu amanginang kan olo do tatangyak kon ale tatangyak kon nasida sa haru pijom sitakom mai Tuhan haru mati mai Tuhan ima sakap di bagasan rohatta jala olo doi tarbuan nang ditangyang ta ala disuguni rohatta jadi molo sakap tai do tapak sahon ikon sahat tu dia bata jala ikon ipa sauton ni dia bata tentu bingung mahita manginangkan martangiang do halak Palestina noaeng tu dia bata martangiang halak Israel tu dia bata isi masih begion ni dia bata martangiang do tadok maju halak Pakistan tu dia bata martangiang halak India tong tu dia bata martangiang do halak Ukraina tu dia bata martangiang do halak Rusia tu dia bata dia kaporang nanya do pan nasida mangido nasida pamonak kami Tuhan Ukraina madok pamonak kami Tuhan Rusia madok pamonang kami Tuhan dohot akka bangso namar porangi jadi molo hola sakap ni jolma do amanginang batot tu dang sau be akan adinggan nauli na pinatongon ni debata na naing patongon nun debata sakap ni rohani jolma jok dui pejet kepentingan sementara holan hal-hal na diduru holan hal-hal na met jadi molo gabi ido na gabi ujahatta ikon pasautun nu debatai tentu ngahurang be pakorhona nang dia kalas ni roha idolana manami nanami molo martangiak kita tarajumi ma gudang do sakap ta jaladang sude sakap tai sakap na dinggan marsi ajar do hita paulihon sakap ni rohat tai molo songon hala Israelon na dihabuangani diajari di bata na sida sakap ni di bata unang marungungut tamu dihabuanganon unang na asing-asing dirajumi hamu dihabuanganon unang tupad deliak kamu martangiak kamu ido sakap ni di bata tuhamu dihabuanganon alani ta selaras do amanginang marhiti tangiang sakap na dirohat tai asa hobbar tu sakap ni di bata atong halak na martangiang diboto do dang na sudi begi di bata tangiang na
Alai ne di pabu debata do akat na tasakapi i hobar tu akasakap do lomo ni rohani debata. Ala nido tapuji do debata manginang ala sakap na dinggan sakap na uli do ido nakit didok di Jeremia 22 ayat 10 sakap nahu sakapi tuhamu aka sakap na dinggan do tahe dada sakap tu hamagoan. Amanami na nami dongan sahapor siyaon na patuluhon ma hadu tutu sitang yak konota dia do sitang yak konota amanginang aka hadu isi ni tangiang ta na hobar tulong moni rohani debata budo berengot ta di bibeli aka isi mana ditangiakon ni aka napor siyai aka hadu ditangiakon adong nama nangiakon pamareta adong nama nangiakon tano luat adong doh na manangyakon aka ulaon doh lana kana asing alay adong do filosofi na ginwaran na jari-jari martangiang amang inangate molo talopi tangat tay jari-jari tay buti sokono do hita tahe martangiang kan amang inang jadi tapajono ma tangat taon tuad dorata jari dia mana jumono tu hita amang inang jari dia mana jonok tu hita jempol jari inang ni jari ima dirita akan na jonok tu hita ima jumolo tatangiyakon hahi pasota hapor seota ianak kota na tua-tuata akan na jonok tu hita ima tatangiyakon jumolo jadi molo salelengon hola nido pe tatangiyakon hola di jempoli do pe hita amang inang hola na liak di hita do pe tatangiyakon Ido kan? Dungi jari kedua ima jari telunjuk. Sitangnya konota akan sering memakai jari-jari mah. Karena memakai jari telunjuk akan pangajari mau nate kan? Nyon A 2 tambah 2 4 indah kan? Karena memakai jari-jari mai ke induk jari. Biasanya memang ke ibu-ibu pe mau muruk etorin nama buti. Aledang doh do pede tangek konotasi ngadoh tinakin di bagian ni dirita. Jadi akka pangajari, ka dokter, penegak hukum, dok lana kana asing, tatangyak ko na manginang, asa dinggan di hobasina sida. Dungi na mangihut ima jari tengah, idu jari na utibbo sudi amanginangkan, nana yang mertudu-tudu doi tatangyak ko mapanggonggomita, akka uluatta, akka na manguluh kita di bangsa doh negaraon, akka penegak hukum. Asabui di patupanasida keadilan. Napaupaton jari manis. Oma jari no lemah. Na asing ibu do bergerak bebas. Ala yang go jari manison. Herana kaku mana bergerak. Tatangyak kuma aka namarsai isya tonga-tongata. Aka na menderita. Aka na mengadupi porang mon. Aka na mengadupi hamaolon. Jalan na palimahon jari no mekmet. Maka halak na meti amanginang. Inilah yang paling sering luput dari doa kita. Pajupang doh kita misalnya di dalan doh pangidu-idu dak danak. Pajupang doh kita mungkin doh akan na asing aka na terlantar. Pajupang doh kita mungkin doh akan na tua-tua na terabaihon aka jompo. Pajupang doh kita mungkin doh aka naswadong keluargana, naswadong kerejuna, naswadong jebuna, naswadong emparwahon ibana. Jadi molo adong limatsa di hita tangiangon, molo ngata tangiak ko na manginang buidu hita mora tergerak mangulahon-ulahon asini roha. Dungi diajari du hita musea manginang diajari Yesus du hita na manggohi roham ido somal na ditangiak ko kita. Jadi molo didok Yesus ia disi artam disido roham. Uji maju inang amang akka ahama na jujur ditangya koko ima namang gohi roham. Ditangya kon hamu rupani hahi pason berarti hahi pason ima namang gohi rohata salah satu. Tatangya kon suamita inatata yanak kota ima salah satu namang gohi roham
na manggohi rohatta. Tatangyakon aka usahatta, aka ulauta, ima na manggohi rohatta. Idolana molota simak sudi isi ni tangyang tai, semua itu masih berputar-putar tu dirita. Ido rikot hita manginang totong pasahaton manang mengulang-ulang tangyang alia manami. Molo tangyang alia manami, dakolan na didirita be, disebutkan disi, dipangidohod disi. Alaya sa jupang hasangapon di Tuhani, asa roha rajaun di Tuhani, asa saut lomoni rohani Tuhani, ima amanginang natong ikon manggohi roha dot pikiratta. Asa unang gabi tereduksi bahwa doa itu hanya untuk kebutuhan kita saja. Ala itu natadok nakingani pasangapon debata. Sai pinorbadia maguarmu, sai roma harajaunmu, sai saut molong meniroham di banua tongau songon da di banua gijang. Jadi dohok maya manginang manggohi rohatta, unak kolan kesehatan ni rikok doinian, jalading gadoy totong tatangiakon. Unang hola na kaya na kotai pinopartai usahatai rikok doinian, alay unang holani. Dohok matadok di tangiang ta, saya sao malomoni roham Tuhan di tonga-tonga ni nguluku, saya pinorbadia magoarmo ali Tuhan di bagasan nguluku, saya saut ma aka nauli na dinggan na hobar tu harajaun mi Tuhan di bagasan nguluku. Asa doho tiang manginang manggohi roha dot pikirata. Ujung na tangyangi betul-betul sangat-sangat luas, sangat-sangat universal. Jalabui hita tubuh aka lasni roha di hita di aka tangyang tai. Gabi si partangyang mahita. Amin. Ali Tuhan, moliate madiho di minggu rogation di sumguliho kami muse asa gabi halak si partangyak kami. Urupi kami Tuhan, marhiti-hiti todimi. Dada malo nami makatai narikok di tangyangi. Alay panguluyon nami, pasahaton na di roha nami, tuadupanmu. Jala pajongjong parsaoran, komunikasi na bagas na tugu, hami dohotho, marhiti tangyangi. Urupi kami Tuhan, asa argas itu tu di kami, ngulu partangyang uni. Tuhan di batama nami, di tikyope, martangyang kami Tuhan, mangiduhon dinggan di basam di ngulu nami. Pasu-pasu mahami salhuna, ruas mudhot parhaladom di HKBP Manuelon, sonang hami suharibu-ribuan di kota Medanon, nang di aka kota, inganan nami marusaha, inganan nami mangula siulaon, dohot aka perserahan niya kaya nakon nami, perserahan niya kapinopar nami. Pasu-pasu mahami Tuhan sadok di tonga-tonga ni bangso nami, doho di luar negeri petahe, asa di bagasan sonang ni roha kami, daw aka parmaraan, sonak kami Tuhan di bagasan pangaramotionmu. Martangiang do kami Tuhan manangyakon aka na di bagasan parsahiton, say lehon maha mamalum, say lehon maha guguon, tupahi ma ali Tuhan ama nami ina nami na marsahit, asa malum di hilala na sida, marlas ni roha na sida madjalo aka pangurupion mi. Di ama nami amang jehu tauruk sian wik Jordan na op nami di rumah sakit Advent, marasini roha ho Tuhan, jama pamatang ni ama nami pasu-pasu asa malum sahih na. Di ama nami amang bina 70 sian week Jericho na op nami di rumah sakit Bunda Tamrin. Asiro ham Tuhan di ama nami jama pamatang na, pamalum na sa sahih sian pamatang na, marlas ni roha ma ama nami ina nami inang buru lumban gaul sian week Bethlehem op nami di rumah sakit Bunda Tamrin. Asiro ham Tuhan di ina nami jama pamatang ni ina nami, pamalum sahih na, marlas ni roha ma ina nami songoni mali Tuhan nang inang buru sidabutar sian week Bethlehem na pemulihan di tongan ibagas na berjuang ali Tuhan mangalok kanker marhiti akka kemo na niyadopan na, jama pamatang ni ina nami pamalum sahih sian pamatang na, marlas ni roha mabain ina nami nang di ina nami inang buru duluk 1000 sian week Bethlehem pemulihan di tongan ibagas na, asiro ham Tuhan di ina nami jama pamatang na, pamalum na sa sahih na, lehon malas ni roha di ina nami songoni manang di ama nami amang situa huta julu na matua sian week Nazaret Tuhan di pangarat tuado na sidan waing ala ni parsahiton masihol na sida Tuhan boy mulak mo si tumidanon di tongan ibagas na tung marasini roha mo Tuhan di bulan Junion di sakkapi na sida do
mulak tumedanon tutongani bagasna sian bagas ni akka pinoparna. Tuhan si roham lehom mahaguguon hahipason pasaut masakap na dinggan sakap na ulihi asa margugu ama nami i dohot ina nami inang buru tubing tumedanon mo sa di bagasan pangaramotion mo pos dorohan nami Tuhan disihol ni rohana sida patulusom may di bagasan asin ni roham songoni maali Tuhan Jehovah hutang yakok kami yanak kon ni huriam na nayang madjalo pasu-pasu pardongan sarepeon di hari Sabtu tanggal 31 Meyon ima Roy Melvin Samuel na 70 dohot boru ni huriam ima Siska Juwita boru Huta Barat pasu-pasu masakap na sida Tuhan asa saut na sinakapan na siday tolhas na sida rotu bagas joromon mangalak pasu-pasu pardongan sarepeon pasu-pasu Tuhan hasuhuton paranak keluarga na 70 hasuhuton parburu keluarga Huta Barat pasu-pasu sudi akan anyotang pe rak marlas ni roha Tuhan laho mangedopi ulau ni sokoni mahu hamalateho kami Tuhan aka ruas ni huriam napasahaton aka sumbangan napasahaton aka hamolateon napasahaton aka gugu tiki dohot pikiran na mauliate madiho Tuhan tarojar dope rohanami lahu memuji pasanga poko pasahaton aka hamolateon nami pasahaton aka sumbangan nami di tonga-tonga ni huriamon sadadala dui Tuhan dihami pataridahon hamolateon nami tuho mauliate madiho bulu diurupiho hami di pasu-pasuho hami di pamalupo aka sahi nami jala totong di patongoko aka rejeki di hami tujulo anot Tuhan lamar taba-taba malas ni roham asa marhiti tong nang di bagasan pasu-pasu hami jala bulas sami Tuhan patupahon aka nauli na dinggan tu aka nahumaliak kami songoni mamilihon aka pilihan nami na talub si pasahaton nami tu adupanmu. Ali Tuhan di bata nangaka program nami di tonga-tonga ni huriamon patulus Mei di tanggal 8 Juni na nengro ojak konon ma di huriamon ali Tuhan padita fungsional jala patupon nami masyukuran las ni roha nami ibadah di ulang tahun gereja nami HKBP Manuelon paonop-onopon pasu-pasu ma Tuhan nakasakap na dinggan programi asa boy ulaho kami di bagas las ni roha jala manabay semangat di hami manabay hasadaon jala totong manabay hibul ni roha nami mangihutok ko di tonga-tonga ni ulo nami ali Tuhan Jehovah di batama nami nang ulaw nami sa minggu 7 lanon ali Tuhan pasu-pasu mahami asa margugo hami Tuhan jala boy hami marlas ni roha di akka ulaw nami sahat di homa hami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami amin tapasaha mapiliat tatujulo huhu mahita maredde.
saluhutna. Tatang yakom mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalaw may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dusanami songon panesanami di dusa nidongan na mardusa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasar rohom madamena tu todim.